Esmeralda la Bella, la tierra donde nací, y como yo muchas estrellas. Yo es que tú quieres matar, yo es que tú quieres gozar, acá ha llegado chatarrón con la... Bueno, al mal tiempo, buena cara, vamos a hacer hoy día a presentarles en nuestro segmento Soy Esmeraldeño, la historia de la vida del ícono de la danza y la marimba esmeraldeña, Petita Palma, quien lleva esta carrera desde que tenía 20 años de edad. Nuestro equipo periodístico dialogó con ella, aquí está una entrevista. Petita, quien desde que tenía 20 años sin saberlo, inició su carrera como gestora cultural, amante del folclore en vertientes artísticas como la danza, el canto y la narrativa. Corre el agua, corre el agua, agua corriendo, agua, contento y empezaba con eso, con la guitarra, qué lindo de escuchar. Fue tanto la emoción que ahí me hicieron una presentación. Para llegar a su domicilio, recorrimos la avenida Malecón, atravesamos la barraca hasta llegar a una antigua casa ubicada en el sector del Potosí. Y es que conocer y hablar de Petita Palma empieza a ser de pronto una forma de entender cómo desde su nacimiento mismo y hasta hoy ya la historia de su vida y orgullo como esmeraldeña iba a plasmar. Corre el agua, corre el agua. Esa fue cuando usted nació, sí. Su canción de cuna. Y entonces los pocos contestaron, que los pocos contestaron, agua que corriendo va, corre el agua con el agua, agua que corriendo va, a como en gusano, agua que corriendo va, a que no se vayan ahí. Quien de entre tantas anécdotas e historias de esta mujer nacida en Carondelet, un día de la Virgen de 1927, hoy a sus 88 años de edad, cuenta como el andarele surge espontáneamente en una de esas amanecidas en la que a uno el tiempo le gana la carrera tras el placer de disfrutar. Es que nos reunimos un poco de mujeres y nos fuimos sin permiso de nuestros maridos a bailar, porque estaban tocando una marimba. Y donde sonaba la marimba, allá nos íbamos. Y nos fuimos allá, hice un poco y empezamos a bailar y bailar, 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 bailar. Con la música de la marimba. Pero no se habían dado cuenta que ya estaba amaneciendo. Cuando empezaron a cantar los gallos, entonces decía el uno, vi, ya cantan los gallos, ya está amaneciendo. Vámonos, y se cogió que el uno, vámonos, el otro dijo, me voy, el otro dijo, me quedo, vámonos, vámonos. Entonces uno de los que estaban ahí dijo, bueno, pues carajo, esto ya se volvió un andarele. Vámonos entonces. Ahí es que nace. Dijo eso, vámonos. Entonces ahí nace ese baile, el andarele, vámonos. Andarele y andarele, andarele, vámonos. Vámonos, vámonos yendo. Andarele, vámonos. Todos los negros del mundo. Andarele, vámonos. Son chocolate en la piel. Andarele, vámonos. Pero los esmeraldeños. Andarele, vámonos. Ahí somos chocolate, coco y miel. Andarele, vámonos. Ahí somos chocolate, coco y miel. Andarele, vámonos. Andarele, andarele. Andarele, vámonos. Ay, andarele, andarele. Andarele, vámonos. Ay, vámonos, vámonos yendo. Andarele, vámonos. Ya nos están esperando. Ay, andarele, vámonos. Si mucho nos demoramos. Andarele, vámonos. Dirán que nos estamos quedando. Pero en Petita no todo eran alegrías. Sufrió, al igual que muchos otros, el recelo y la indiferencia que sufrían los afroesmeraldeños, mucho más ella por su música y su cantar, considerados en esa época por las damas de clase y alcurnia como un sonido poco culto y vulgar. Ahí era que me sacaban de una parte y me echaban de ahí, salía a la carrera por otra parte. Me sacaban de ahí. Aquí no querían que yo que la marimba estuviera, ¿no? Prejuicios que con constancia fueron vencidos con la sencilla clave de apasionarse día tras día y cada vez más por las raíces ancestrales de su tierra y hoy por hoy de la que es su ciudad. Yo no estudié donde estudian los grandes, las grandes universidades. Lo que yo sé
aprendí del monte. En el monte se aprende, oyendo en mi casa, mi abuelo, el papá y mi papá. De repente, entre reconocimientos, méritos, viajes, premios y fotografías, le preguntamos qué otro sitio para nacer escogería, a lo cual respondió Esmeraldas, pues se considera una esmeraldeña de verdad. He dejado bien sentado mi nombre, el nombre, no el nombre de Petita Palma. Yo por eso tengo tres P, Petita Palma Piñeiro. Y es de ser esmeraldeña, de ser negra. Esa es Petita Palmas Piñeiros, dueña de un legado y tradición que en manos de su hijo Alberto Castillo, quien es músico y profesor, quedará plasmado en un libro como otro gran logro apasionante de su vida sin cesar.